Tini chini oro borom gwnang imang tongo, bobo sio bono. Thunani chanani jorani bagwi complain khaiya dophani bagwi. Abo sabono ahai kwrwi tongtwtwi se bo teisa hao phainai bo kwakjagwi thwikha. Kebo de cherwi naiya bo. Hai phano se o kisisa borok tak phano chuno use khaina bagwi pokya borok. Chuno ha bisingo habwi thang bono o jagani khursawi tei se samungo phnangna muchungjak bai borok. Koinai takhuk tei bukhukrok. Amotwi bororok bai chwng mechenjak glak, chwng swmai chajak, bwtwi warwi chwng swmai chajak, chwng haino hai dophani bai khai phinai. Tamo hwnkhe chwng raida ni bisingtwi khlainai. Chini poder pod mung bo tongo, abo khe ang sak sajak liya. Tei ani uklogo tei kok sanai tongo, ang kisa jora chawi tongkha. Bolongni borok rok, thampui rok, khichiknai rok, yapai kotor poder pod mung bo tongo hai se. Mung kaham to kebo pharliya. Mung pharo borok, nwng tini je o sacrifice khai tongmani, abono borok waisa phano wngwi naiya. Abono cherwi, abono twinwi, aboni kahamno borok waisa phano sanani thangya hai se. NLP, sorry, TNV kaitham sito twi man bwla, boso borok thwikha. NLT IPTF tabuk 200, 250 lakhs, sorry, crores tubui phaio. Borok twi phai mankha mana problem tongmani, aboni santhai manthai, o manthai rok bebak twi phai mankha borok tamoni bagwi phai. Tini khoroksa khoroksa borok more than 35 years sacrifice khaikha. Bai u chikon wansuknai borok rokni borok oso bai thak bai khu. Borok teibo, teibo chuno use khainai. Borok oboni bwthai nukna muchungo. Borok dagiwi chwng dophani samung khaina thangya. Chwng borok use khaina bagwi thangya.